Acayip bir ses. Evet. Yani böyle turbodan mı geliyor bilmiyorum. Belki de farklı bir turbo olabilir bunda. Evet arkadaşlar, beni görmeden başladığınız videodan hepinize selamlar. Sizlerle beraber Citroen C5 Aircross'un yeni motorunu test edeceğiz. O yüzden böyle hızlı bir test olacak. Hem aracın sürüşünden hem motorun detaylarından bahsedeceğim sizlere. Şöyle dışarıdan hemen göstereyim. Herhangi bir farklılığımız yok. Araç E-Series modeli olarak adlandırılıyor. Bunu nasıl anlıyorsunuz? Bakın arka tarafta şöyle bir etiketimiz bulunuyor. Dışarıdaki tek aslına bakarsanız fark burada. Geri kalan kısım zaten makyajlı kasadan oluşmuş oluyor. Ve geldiğinizde şöyle benzin kapağımızın içinde herhangi bir şarj bağlantısı görmüyorsunuz. Bu araç plug-in değil. Şöyle gelin beraber hemen sürüşümüze başlayalım. Bir Ami'de geliyor. Citroen'de birçok elektrikli araç artık var. Bayağı da üstümüze sürdü Ami. Korkuttu beni. Bak, telefonu koymak istersen ben yeni keşfettim. Tamam. Şöyle yapınca bu telefonun kısmıymış. Ha, çok iyi. Biraz ses seviyesi düşük. Daha yüksek ses çıkarabilirdi mesela. Evet arkadaşlar, ses sistemiyle başladığımız videodan devam ediyoruz. Şöyle Citroen Buick Otomotiv'den ayrıldık. Test aracımızı ayrıca Mustafa kullanabilirler değil mi? Tabii, test aracını. Arkadaşlar da, sizler de arkadaşlar denemek isterseniz 1-2'yi bir motoru deneyebilirsiniz burada. Aslında Mustafa'yı çoğu kişi hatırlayacaktır Ami videolarından. Ama güzel oldu bak, güzel anılar oluyor. Bazen bakıyorsunuz illaki eski videolara. Bakıyorum yani. Ben oturup kendi videolarımı izliyorum. O C5 videosunu falan izlemiştim. Ama güzeldi. C5 videosunun da hakkını vermiştik yani. Offroad'u sokmuştuk. Farklı deneyimler yaşamıştık. Bugün ise arkadaşlar şöyle Sakarya sokaklarına bir sürüş yapalım. Aslında şehir içinde de kullanmak istiyorum ama hafif bir şehir dışına çıkalım. Şu bizim terminal tarafına gidip dönelim. Aslında çünkü hibritin şehir içindeki karakterini de ben merak ediyorum bir yandan. Hem yakıt değerlerimizi de sıfırlayacağım. Sizlere yakıt değerlerinden de bilgi vereceğim. Şu anda şöyle sağ tuşuma basılı tutuyorum. Evet bakın, ikinci güzergahtaki yakıtımı tamamen sıfırladım. Şimdi arkadaşlar burada bilgi ekranımız var. Bunu sizler göreceksiniz. Ben biraz yakınlaştırayım, oraya detaylıca bakın. Bir batarya görselimiz var. İki, yanındaki bir elektrik motorundan bahsediyor. Bir de benzinli motoru gösteriyor. Şimdi orada akış sürekli değişiyor. Yani ayağımı gazdan çekiyorum. Bakın şu anda bataryalara bir akış var. Elektrik motoru aslında bizim elektrikli araçlarda gördüğümüz rejeneratif enerji sayesinde aracın bataryasını doldurabiliyor. Ayağımı gazdan çektiğim anda bakın hemen kendini kasıyor ve charge yazıyor. Kadranda dikkat edin lütfen. Aracın bataryasını bu şekilde özellikle de bayır aşağı giderken fullleyebilirsiniz. Fulllemekten kastım şöyle, hiçbir zaman tamamen dolu olduğunu görmeyeceksiniz. İlla ki bir kademe bırakır. Çünkü hem bataryanın sağlığı için, uzun zamanlar kullanabilmesi için bu bataryayı koruyacaktır. Bataryamız nedir arkadaşlar? 48 volt mimarisine sahip ve 21 kW'lık bir motorla beraber eşleşmiş durumda. Sizlere ben bataryanın kilowatt değerlerini yazacağım. Bu batarya aslında şöyle bir şey. Küçük ama sürekli dolup boşalan ve aslında amaç şu: ilerleyen zamanda geldiniz belki 500.000 kilometre ya da 400.000 kilometre batarya değişmek istediğinizde maliyetleriniz çok düşük bir şekilde ilerleyen zamanda değiştirmek adına küçük batarya kullanılıyor böyle. Arkadaşlar yarım bataryamızla beraber devam ediyorum. Bakın burada nasıl var biliyor musunuz? Eco bölümü var ortada. Sol tarafta şarj var. Sağ tarafta power var. Ve aslında burada sizin ayağınızın dengesine göre aracınızı yakıt ayarlayabiliyorsunuz. Bak bazen batarya geçiyor biliyor musun tamamen? Bir böyle sallantı oldu, fark ettin mi hafif bir? Aman vuracaktı tamam. Bir hız sınırında şeyler. Evet. Şimdi şu an bayır çıkıyoruz. Yani bu bayırda çalışmasını çok fazla beklemiyorum. Bak 38'e 40'a kadar mavi muhtemelen. Evet mavi oldu bak yine. 40'a kadar elektrik motorunu kullanıyor. 40'tan sonra tekrardan. Şimdi anlarız. Bak çok yavaş basıyorum. Bak ses de zaten elektrik sesi geliyor şu anda. Biraz önce kullandığımız C4 gibi. Ve yine benzine geçti. Arkadaşlar bunu ben sizlere daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Ben var ya böyle şeylere hasta olurum. Sabah akşam o gazı böyle incecik ayarlayıp elektrikle gitmeye çalışırım. Yani benim için çok keyifli bir durum. Bu nerede kullanılır biliyor musunuz? Aslında burada şunu süren amaçlıyor. Trafikte durduğunuzda ilk kalkışta araç en fazla yakıtı yaktığı zaman onu tamamen engellemek adına kullanıyor. Ama işte bizim Sakarya'da çok fazla trafik olmuyor. Ancak iş saatlerinde oluyor. Eğer bir trafikli bölge bulursak orada deneriz. Bugün en büyük trafik Ramazan pidesinde var galiba. Herkes şu an sırada. Şöyle bizim terminal yoluna doğru gidelim bakalım. Hem bayırda da aracın bataryalarını ne kadar doldurabileceğiz onu göreceğiz şimdi. Şöyle bir kaçmam gerekti. Dip gaz yaptığında da ne yapıyor biliyor musun? Hem bataryadan alıyor hem de benzin motorundan alıyor. Zaten İkisini beraber kullanıyor. Beygiri de yani 136 beygir de zaten öyle üretiyor. Evet. 136 beygir bir gücümüz var arkadaşlar bu araçta. Şimdi şu bayırdan aşağı saldığımızda bakacağım. Aslında bunu üniversite bayırından aşağı salacaksın. Aynen. Depoyu fuller valla. Ama ben ağzına kadar doldururum. Ben denedim, çok fazla şey yapmıyor, etkilemiyor yani. Elektrikli C4'te denedim.
Ama elektrikle de fark etmez. Çünkü onda batarya büyük ya. Aman fark olmaz. Şimdi burada biz bataryamız küçük olduğu için hızlı boşalıp dolacak. Bir de performansa bakalım. Şöyle bir anda dip gaz yaptım. Biraz daha geç geliyor diğer modellere göre. Ama hiç ses yok ya. Motor sesi çok iyi. Şu an hem rejen hem de frenle beraber kullanıyoruz. Şanzıman biraz farklı. Şanzıman bir tık daha hani EAT 8'lerden bir tık daha yavaş gibi. Şimdi mesela bu aracı bir sollamak üzerine bir yapalım bakalım. 90'la giderken ani sollama yapalım. Fena değil. Yine hemen yüzü gördü. Belki ben biraz da şundan da yanılıyor olabilirim. Artık elektrikli arabaya çok alıştım. Elektrikli arabada fark ediyorsun yani bir anda fırlıyor ya. O vites düşürme aralığı olmayınca normal bir arabaya binince o vites düşürme şeyi garip geliyor insana. Kesinlikle onda da olabilirim şu an çünkü biraz önce araç kullandık. Yine deneme yapacağım şurada bir arkadaşlar. Şöyle sağa geçeyim. Bu detaylı bir inceleme değil aslında, bu bir sohbet videosu çekmek istiyoruz. Biz vlog tarzında yeni motordan hem de Citroen'le beraber sürüş yapmak bizim için keyif veriyor. 80'le gidiyorum. Bir ara hızlanma yapalım. Ayağım dipte. 84. Bakın elektrik motoru ve benzin motoru beraber çalışıyor. Yok, gayet güzel. Yani 136 beygiri veriyor. Şimdi ne yazdıysa onun karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar, o var. Yakıtımız da bu arada bas çekler yapmamıza rağmen 7.7 civarında geziyor. Bunu biz videonun sonunda sizlere söyleriz. Navigasyonumuz var. Bu arada tek pedal kullanabiliyorsun bu arabayı. Yani çok az bir frene bastım mı kendi fren yaptı tamamen. Bataryamız da bayağı doldu. Şimdi batarya bu kadar doluyken şunu deneyelim bir saniye. Hemen onu kaçırmak istemiyorum. Arkadaşlar bakın bataryamızda 1-2 dişlik boşluk var. Bence şu an full gibidir bu araç. Bir kalkış yapalım, ne yapacak bakalım. Şu an hem benzin motoru hem elektrik motoru çalışıyor. Çok hafif basıyorum. Bakalım elektriğe ne zaman geçecek. Arkamız serbest. Şu anda elektriğe geçti. Hatta ses dinleyelim. Evet, süper. Elektriğe geçişi sizler de gördünüz. Hatta burada bir kontaktör de atıyor, biliyor musun? Tık ediyor, elektriğe geçtiğini anlıyorsun. Yine bakalım elektriği nasıl yapacak. Şu anda bataryalarımız aktif değil. Galiba 30'larda bu elektrik devreye giriyor ya. Bak şimdi. Geldi. Şu an tamamen. Belli bir süre muhtemelen bekletiyor. Eko aralığında. Evet, ayarlıyor onu. Arkadaşlar şu an tamamen elektrik motorunun gücüyle gidiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Aslına bakarsanız bu hibrit biraz daha yarı hibrit, yani mild hibrit tarzında kullanılmış. Çünkü 48 volt mimarisine sahip. Normal hibritlerde biliyorsunuz biraz daha büyük batarya ve volt değerleri biraz daha farklı oluyor ama aslına bakarsanız hani mesela şöyle örnek verebilirim. Volkswagen'in E-TSI araçlarında sadece hibrit olarak ilerleyemiyorsunuz ama bu aracı aldığınızda sadece elektrikle ilerleyebileceksiniz. Bunu unutmamak gerek. Bence güzel donanımlardan biri bu. Mesela biri de şimdi sıfırladım. Bak şimdi trafiğe gireceğiz. Tamamen full trafikten yakacak. Arkadaşlar şimdi bu aracı almak istediğinizde 1.2 hibrit versiyon bir C5 Aircross sadece tek paketle geliyor, dediğim gibi E-Series. Fiyat olarak da 1.909.000 lira gördüm internet sitesinde. Sizler de bayiyle görüşebilirsiniz. Zaten Sakarya'da Bill Otomotiv'i biliyorsunuz, daha önce de arkadaşlar illa geldiler. Deneyebilirsiniz. Şu durum var, yani 1.900.000 bandında hibrit bir büyük SUV almak güzel bir durum. Yani bu rakamlara yani şu anda Tiguan'lara falan bakıyorum. Tiguan'ların standart motorlusu 1.5 TSI ve yeni kasa gelmesine geleceği halde 2 milyonun üstünde fiyatlara satılıyor. 2 milyon 200 civarında. Bu araç onlardan çok daha büyük. Kesinlikle belki de sınıfın en konforlusu bu. Bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Çünkü Citroen zaten bu hidroaktif süspansiyonları direkt kendini gösteriyor. Mantıklı seçeneklerden biri olmuş. Özellikle motorla beraber. Yani önceki motor 1.5 dizel de tamam yakıt olarak güzeldi ama sesini her türlü alıyordun içeriye. Mesela bunda elektrik motorunun değil benzin motorunun sesi de garip. Yani böyle bir vızıltı şeklinde ve kesinlikle hiç rahatsız etmiyor sizleri. Yalıtım konusunda motor sayesinde ortam biraz daha kaliteli hale gelmiş. Bak şu anda hem benzin hem elektrik beraber gidiyoruz. Bazen elektriği de kesiyor. Benzine geçiyor niyeyse. Sonra ince çok ayarları vardır. Evet. Yani bir de arkadaşlar burada bir görsel olsaydı, şöyle izleseydik, bu da güzel olabilirdi. Bak klimayı da kapatalım bakalım. Belki klima da bizden güç çalıyordur. Şöyle soğukluğu en sona alalım. Klima enerji harcamasın. Keşke sizlere duyurabilsem, sesleri duyurabilsem. Sesler o kadar az ki. Yani bizler bile çok azıcık bir vızıltı olarak duyuyoruz sesleri. Arkadaşlar adaptif hız kontrolümüzü de zaten gördüğünüz ekranda. Aslında tam İstanbul trafiğinde adaptif hız kontrolünü al. Bataryaya da bırak işi. Motorla beraber halletsinler. Bak yarı bataryamız vardı, hemen artacak, görürsün.
Hemen bir diş daha koydu. Bu kadar koyması güzel bir şey. Evet, hızlı dolduruyor. Çünkü rejenin çok fazla yapıyor. Normalde yine Mighty Bit bir araç kesinlikle böyle rejen yapmaz. Aslında bir yandan adamlar Mighty Bit yapmış ama bir yandan da tamamen hibritmiş gibi davranıyor. Bu konular güzel. Herkes elektrikli aracı kullanmayı tercih etmeyebiliyor. Ama Mighty Bit arkadaşlar herhangi bir yakıt derdiniz olmadan aracınızda daha az yakarak ilerlemenizi sağlıyor. Bak şöyle yapalım da dışarıdan ses dinleyelim. Hadi. Boşa aldım. Arkadaşlar bir dinleyin sesi. Tamam. Süpürge bir ses çıkıyor. Çok garip. Bunu biz kaputu açıp da bakalım. Evet arkadaşlar şöyle motor bölümümüzü sizlere gösterelim. Bakın hibrit kablolarımız. Şu aradan mor bir kablo görüyorum. Bir gaza basalım Mustafa. Sesi duyuralım bir arkadaşlara. Bakın burada MIHEV gördüğünüz gibi arkadaşlar Mighty Hibrit olduğunu gösteriyor. Boruların üzerindeki. Acayip bir ses. Evet. Yani böyle turbodan mı geliyor bilmiyorum. Belki de farklı bir turbo olabilir bunda. Yani turbo tarafından geliyor ses. Titreşim de yani aslına bakarsanız bu 3 silindirli motor. Ama titreşim de yok. Hiç sarsıntı yok ya. Evet. Biz nasıl tren taksisi diyoruz. Değil mi? Bakın buralara yalıtım yapmışlar. Bunlar çok nadir göreceğiniz yerlerde. Buralarda hiç yalıtım görmezsiniz. Genelde hep arkada görürsünüz. Zaten arka bölümde yalıtımlarımız var. Burada küçük akümüz, bu normal aracın marşına basmak için aslında kullandığımız akümüz. Aydın var. Hani evet, farklı bir şey. Ben ısı diye düşünüyorum ama yani çok da hiçbir arabada görmedim bunu. Bir şey yapalım bak, marşını da gösterelim. Arkadaşlar bunda marş motoru yok. Elektrik motoruyla beraber marş alıyor. O da farklı bir çalışma tarzı oluşturuyor. Bakın. Basalım marşa. Gördün mü? Yani hani kaldığı yerden devam ediyormuş gibi. Bir kere daha yapsana. Tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok farklı. Arkadaşlar koltukları da şöyle sizlere göstereyim hızlıca. Gördüğünüz üzere yeni koltuk tarzımız böyle ve rengi çok hoşumuza gitti. Var bu araçta, biz açmadık ama sunroof'u da açabiliyorsunuz. Cam tavanı da açabiliyorsunuz. Arkada elektrikli bagaj var mıydı? Evet, olması gerektiği gibi. Evet, her şey mükemmel. Burada bir şeyimiz var mı bakalım. Yedek lastiğimiz var ama yine alt tarafta yalıtım var. Kesinlikle yalıtıma uğraşmışlar. Pardon. Versiyona göre yani ESS olmayan versiyonuna göre yine bir farklılık var yani. Yalıtım Var. Çok güzel. Motor konusu da beni çok şaşırttı. Güzel bir motor. Yakıttan da bahsedeyim. Şu an biraz durağan halde de çalıştırdık ama bakın bizim tam kullandığımız güzergah 7.2'ymiş. 13 km kullanmışız. 7.2 yapmış ve hep trafikti. Aynen öyle. Full trafik olan da 7.4. Yani şaka gibi, o tekin trafiği vardı ya. Evet. Hatta 7.5'e yükseldi. Yükseldi çünkü rölante çalıştırıyoruz. Bu doğru seçenek olmuyor aslında bu yüzden. Arkadaşlar bu aslında az yakmaya meyilli bir motor olduğunu gösteriyor. 5-6 litre civarında gezer. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.